Cet album, c'est une résurrection, je t'explique. En fait, à la fin des années 90, les Red Hot sont dans la sauce de ouf. Leur guitariste iconique s'est barré, ils ont sorti un album pas ouf qui a entraîné le départ du guitariste remplaçant. Donc bilan, le groupe a 15 piges, 6 albums dehors, dont un classique, ça sent plutôt la fin de carrière. Et pour survivre, faut retrouver cette ferveur des débuts. Pour ça, pas le choix, il faut récupérer deux mecs, John Frusciante, le guitariste de base, pour le tirer de son addiction et lui réapprendre à jouer, et puis Rick Rubin, un producteur légendaire dont l'oreille va être méga importante pour produire un album qui doit être réussi, au risque d'enterrer définitivement leur carrière. Et alors, qu'est-ce qu'on fout dans ce disque une fois qu'on a réuni les meilleurs? Mais en fait, on récupère des sonorités funky qui ont cartonné sur Blood Sugar, mais au lieu de parler de cul, cette fois-ci on aborde les raisons du déclin, les dangers de la célébrité, et puis titre oblige, une grosse critique du côté fake de la Californie qui selon eux est devenue une sorte de Disneyland à ciel ouvert, complètement gangréné par le capitalisme. T'as capté, c'est un album hyper sombre, et le moins qu'on puisse dire c'est que l'alchimie est bien revenue. Sur l'album t'as quasiment aucun morceau acheté, ça a été un giga carton, et si aujourd'hui les Red Hot sont passés du stade d'un groupe à succès à celui de légende, c'est grâce à cet album.